No nii, tere kõik Vampiira ja jälgijaskonna pere. Kui te arvasite, et selleks aastaks te olete pääsenud drifti videodest, siis te eksite. Siia hooaja lõppu tuleb siuke pomm, ma ei tea, kas see on terve episood või üks lõik ühest videost, et kus tulevased meistrid, maailmameistrid, olevased meistrid vahetavad autosid ja toimub, ma ei tea, kuidas seda viisakas keeles öelda. No, Kanal 2 oli naiste vahetus. Naiste vahetus, meil on autovahetus või see on mingi svingerite, see drifti svingerite kokkutulek. Et antakse oma kallikesed teistele kallikestele proovida. Ehk meil on täna siin Michael Motosport esindatud Vampiira ja Drift Team 350Z. Mis su auto on? E46 HGK, ütleme niimoodi. Tuujc, jah. Otsekast on ju? Minul on otsekast, Samsonas, Winters. Nii, siis on meil Siim Oskar Ääl on ka seal. Kohe teeme temaga intervjuu. Siis on Tuujc Gearmotivi otsekastiga ka GT86. Ja Kirst Tortil, Driftmastersi mees, peaks isiklikult ka välja ilmuma Kevin Pesur oma siis M50-ga. Ja kas te näete Karelit BMW M50-ga sõitmas? No ilmselt tundub, et näete, BMW-ga ma sõidan nagunii, aga Tuujc-ga. Yes. Tuleb põnev päev, paneme siis kõik, vaatame, kas kõik saavad kõigi autodega sõita ja mis on meeste arvamused teiste autode kohta. Kas tuleb ka positiivseid sõnu või on ainult mingisugune? Minu auto on kõige parem ja jääbki nii ja ongi nii, nagu alati driftis olnud on. Esimesed soojendusringid on mul tehtud juba Vestigiga libe, paneme Destinad alla, Magnus on juba auto all, keerab tabikat lahti vihmaseadesse. Mis seades sul auto on? Paneb kütust juurde ja läheb. Seadeid ei avalikusta, jah? Ei. No hea küll, esimene... Viimane kehala seade on peal, nii et siis me sõitsime vihmaga ja mul läks täitsa okeilt siin, nii et sa peaks ka hakkama saama. Oi, ma lähen siis proovin esimesena Michaeli autot, Michael vaatab raja äärest. Särv on sees ka või? Niimoodi. Keegi on su autoga sõitnud peale su enda? Ei ole? Ei. No ma olen Nissanit ka kohe valmis. Kui maha kannad, siis peadki andma Nissanit. Me vaatame siis seda asja. Ma alustan rahulikult. Aitab, läheb magama ära või? Ma olen magama, et see BMW-ga sõitmine pidi nii igav olema. Ei, veel pole lihtsalt puhurit autos, võttis teki ka. Saksa mehe, see kuradi tagumik on suurem, vaata, ta istub madalal, ta on neid Snitlegend. Need lihtsalt ei ütle, et ta must lühem on või? Ma ei näe välja, enne ma nägin juba. No. Palju parem. Ja lõpuni 2 nõksu. No? Roheline kässer, jah? See oli mul alguses kogu aeg probleem. Niimoodi jooksub sul, jah? Ja. Imelik. Nii, kui sinna alla mingit tuli põlema jääb, siis on pahandus. Et kui sinna alla samasugune kivi tuleb nagu see oil pressure, siis on pahandus, siis ära rohkem sõida. Kätse. Davai. Kareli esimene test siis Michaeli E46-ga. Eks ta peab alguses natuke autoga kohanema, proovime ära, kuidas käsipidurid ja asjad kõik töötavad. Juba vaikselt soojendab rehvi. Vaatame.
madala kiirusega on naljakas, ta tahab ära krippida otseks. Otse, tal on see ja ära krippida vajutad, siis ta nina läheb otse vaata. Siis ta ei lähe drifti enam, kui mingi sidurite käest. Pilveb kogu aeg laulma. Ja. Ma teen mingi 1-2 ringi veel, siis ma saan enam vähem vaata. Ma praegu ei usalda veel. No nurgaga ei sõida selle autoga. See on üks asi kindlasti. Prooviks. Mees teeb asju. Kuule. Teise käiguga piistab, jah? Mul tunnet on harjunud enda autoga nagu jõulisemalt flippima kuidagi. Nurgalt nurgale. Okei, raske. Aga huvitav. Mis sa arvad nüüd Nissaniga? Ma arvan, mul on kodune tunne, sest ma olen ikkagi S-Chassiga sõitnud ja ma olen sõitnud 350-ga kuskil Saudi Araabias ja ma ei tea, kus veel. Seal on lihtsalt reverse Akkermann lihtsalt, sild on natuke teistsugune. Aga ma olen enda selle S-Chassiga olen harjunud, nii ma arvan, et see ei ole nagu midagi keerulist. Pigem just ongi nagu Nissanilt BMW-le hüpe on nagu siuke, et no minge pekki, pange ära saata reisma. Vaatame, mis Karl räägib. Matis BMW. Ma ei tea, vaata võõras auto, eks sa ei lähe hullu panema, libe on ka. Aga ta käib teistmoodi. Ta on alt minna, see on imelik, jah. Ma ei tea, kas see on see LSD. Tahab ära lükata reis. Korvad paita. Rool võiks ka rohkem joosta reis. Või seda? Hästi. Ta nagu... Järel jooks juurde. Nagu ta ei lähe üldse ise õigete kohta peale. Mulle nagu ei meeldi. Aga gaasiga peadki liigutama ennast õigesse kohta. Kui vaata mul nagu gaasi annad, siis ta nagu läheb, jätkab trajektoori ja läheb nagu kiiremaks. Siin on see, et paned gaasi, ta tahab nurgale minna räigelt kohe. Nagu nurk läheb räigelt suureks. Äkki F-is ka võib praegu. Võib-olla, jah. Aga no märg on ikkagi. No põnev on ka, aga ma ütlen, et selle autoga väga kiiresti Beakerist sõita ma ei usaldaks. Esimese kurviga on juba häda, ma ei tea, miks ta nagu niimoodi teeb. No maud istmisse ka või? Jaa. Tight fit. Tõmbab kannikad kokku. Snitsli nalja teeb Karelsuga. Michael läheb sõitma Kareli autoga. Nii, Mas, siit on vaata süüle pane ise. Nii, siis oota, kui display ette tuleb, siis näed, kas on mingi käik sees või ei ole. Mul nii suur display ei ole. Siin näitab käiku. Jees, nüüd pane starti ja nii kogu peal käima läheb.
alati Nissanit on rohkem maudnud. See on päris tõme ju, kui nii pead ütlema tegelikult. aga oli, et esimeses ringis mees sõitis nagu mina, aga vahelt väljast ei ütleks, kes sõitis. Ma räägin, kui keegi ütleks, et mine tee testiringa, mine sõida kvalle, ma arvan, ma saaks punktist kätte. Võtad kokku ja lähed lased lihtsalt. Et ma räägin, see sõidab nagu S14, üks ühele. Ei no, mul ei ole Samsonastud ja neid asju, aga kõik see rooli liikumine, jalapidurid, gaasid, kõik asjad. Kuigi tegelikult on 20 senti ja turbakas olnud, et see on nii... Ärkab ju. Rohkem midagi sõita. Kõvad proovmeetod. Kas Siim poiss mahub ka mu autosse või? Sul on ka ikka trump taga neid. Kõik on driftimehed. Vähemalt pole õllekõhtu. Ahah, sain tagasi. Pole õllekõht, aga Peps on väike reis. No nüüd nii väike. Vaatame. Külma mahab. See peaks olema suust sarnane nagu GT86 oli. Oled üldse Z-iga sõitnud või? Ei ole, esimest korda või? Simmis olen. Simmis või? Ei ole Sim. This is real life, my friend. Vaata, läheb sõidab enne ära mu autoga, vaata, siis võib-olla ma saan selle GT86 endale kohe. kitsas veits. Sa mahuksid Martini autoga. Kuule, mina sõitsin ka selle autoga kvali ära. No küll ma ka ära sõidan. Ma sõitsin Kaido autoga niimoodi üks päev. Aga mahud sõita? Ei, muidu ma mahun jah. Mahud ära. Võtta jah, võt niimoodi lükka. Nii saab. Tahale saab ide juurest lükata, väga vaja. Rohkem. See on oluliselt rohkem mul ruumi kui Kaido autoga. vist, et nii hea auto on, et kõik sõidavad lihtsalt, vaata, ma võib-olla ise ei oska sõita vahepeal. Alustan heast või halvast? No, alusta halvast. Rool on suht raske, pidur on räigelt raske, aga hea osa on see, et ta on kuidagi nagu jumala konkreetne või kuidagi nagu kõik oleks palju jäigem, ma ei tea, pole nii lika-laka. Tule välja, räägi siis, muidu ei ole kuulda. Rool oli suht raske, piduripedaal on räigelt raske. Pidurivõimu ei ole, sul on võim või? Ei ole, aga mul on palju lihtsam. Silindrite vahe. Rool on raske, ütled natuke või? Jah. Aga muidu ta on nagu,
muidu oli nagu konkreetne. Maasikad, jah? Kas seda... Päris hea või? Näoilme räägib midagi muud. No, võib-olla oleks parem, kui ma oleks normaalselt istuda saanud. Ja, see mõjub. Mul lihtsalt ma iga kord pidin poole vastas rooli lappa, sest mul ei vastu põlvid ja rooli saanud nagu füüsiliselt joosta. Jaa, no see on, jah. Ja muidu on päris okei. Aga üllatanud oled? Kas ei tea? Mõtle natuke, sõida oma autoga ka veel ja siis päeva lõpus võtame kokku. Oota, nüüd et sina sõitma. Nüüd on minu kord minna sinu autoga. Kardad ka või? Ikka, ma olen autot kordagi väljas sõitnud meil. Ei olegi tekki vaja või? Ei ole pigem. GT86 sobib Karelile. Päris okei oli. Ma ei jõudnud õigesse kohta filmima, aga äkki teeb veel järgi. See on normaalne või? See on okei. Tere sulle esisilas lahti midagi? Ei, see on see rooli otsa unipooli ta kulunud. Nii kulunud või? Tere ma pidin südani saama. Ei, see on okei. Ja ongi nagu mitte korda isegi full lokis ei läinud raskeks. Tõmbad välja lihtsalt. Ei, see on täpselt nagu lihtsalt. See on veel vana vaikselt ka uue panna, see peaks veel paremaks. Yeah. No täpselt, üks ühele vaata. Maikeli autoga saanud hakkama. Siin istud sisse ja sõidad nagu kodus. Aga ülesse käimise mõttes Maikeli auto versus see. Sama on ikkagi. Üllatavalt sarnased, jah. Roolivõimu vahe on Tamdonas, kõik need on sama, vaata. Need hääled on ka, vaata. Tal on taga on otse see Winterstone. Nii ei mull. Sellega julgeks Spiikeri mäest alla tulla. Karel teeb jälle endale aset uude autosse. No nüüd saad proovida M50 esimest korda elus või? M50 esimest korda, jah. Mis ta teeb siis?
ta jääb võistlema raisk. Ma olen gaasi vahetusel, pole ikka minema. Ma ütlesin ilma, mul oli palju parem teist. Jaa. Läheb liiga agressiivne, anti läheb. Päris hea tunne on ikka raisk, kui need paugud ja plärtsud käivad. Aga see ka vaata, et unustad ära ikkagi, et ega semisringi ja tavarevi vahe ei ole suur. Esimesse kurvi läksin, ma ütlesin, aga täpselt asfalt jääne peale jäi seisma. Päris hea, aga see ka sõidab. Jumal okei on sõita. Rool, kõik asjad, jumal okei. Võrreldes Maikeli omaga. Maikeli auto, ma räägin, minu jaoks on täitsa müstik. Sellega nagu sa tunned ennast turvaliselt. Ei, see ei lahe. Rool, kõik asjad töötab. Ja ei seda küll, jah. 3 ringiga saad aru kohe, mis autol on, et siin pole mõtet küpsetada teiste autodega mingi pool päeva. Tandemit pärast harjutama, tegema selle mingi nimed, viskama topsi sisse, šahvel, kes kelle auto saab ja tandemitesse. Teeme selle tandemi puu läbi. Iga edasipääsuga tuleb üks auto edasi hüpata. Mis oma autot vahetada uuesti teha. Ja päeva lõpuks saab ikka selle romuralli tehtud. Ja finaalis on mingid suvalised striidipillid. Võitjad sõidavad suvaliselt. Teeme Maikeli auto keeramise ka korda kohe siit, et tal on järeljooksu vähe, et me paneme selle Bemmi ka sõitma täna. See video on kõikide käepäraste vahenditega filmitud, et need kaamerad ja telefonid vahetuvad siin, nii et ärge pange tähele. Jah, selles mõttes, et see ei olnud plaanitud täit episoodi, aga tundub, et vist venitab välja ikkagi. Sina ei ole midagi, sa oled peamehe hoolitsemist teadma kõik. Mida klient, juht küsib, sa pead... Mehaanikaga meil on eraldi seadist teha. Inseneri? Meil on targemad inimesed. No vaadake nüüd. Nii, mida teed Iiro? Nüüd tuli külg kallet juurde ja järeljooksu juurde. Ta käib ise ära, vaata. Ikka on jah, päris palju lahkujooksu nüüd. Vaata, kui võib-olla liiga palju on. Meil on plaadid kaasas. Ei ole, praegu rool keeratud ka. Ei võid ära proovida, kui liiga palju on, võtta maha. Nüüd on umbes 8 kraadi järeljooksu. Ma ei tea, mis meil enne oli. Siis oli enne alla 6 ikkagi. Siit tuli päris palju juurde praegu. Pro class driver, go and drive. New, old new. Tundub parem? Martin filmi seda pigem. Juba tundub parem. Tundub ta on ise ka rahul. Nüüd ta kirub enda aasta aega. Sa saad lama käega nüüd, kui ta tuleb. See on minu süü. No esimene emotsioon. Hästi laialt tahab sõita. Aga praegu on hästi, jah, selles mõttes küll, aga parem on ju. Ma ei tea, väljast on küll ilusam vaadata juba. Ta on nagu sujuvam. Aga julgemini siis see ring. No nii, Kevin Pesur on ka kohale jõudnud. Täna on laupäev, mis tegi teile? Eile me vaatasime telekat natukene, puhkasime. Puhkasite jah, no selge. Masteri auto on isiklikult kohal. Kas keegi teine on sellega sõitnud veel peale sinu? Iha on dünorullide peal ja nii palju kui garaaži sisse ja välja. Keegi teine rohkem. Raja peale pole lastud kellegi või? Kas ma olen see esimene õnnelik või? Kas sa oled närvis ka natuke või? Ei ole või? Savi ja hooaeg läbi? Üks asi see, aga teine asi, sa oled ju kuidagi suutnud ikkagi sõita ka siiamaani. Kuidagi on meistritiitrid koju toodud ja et järelikult päris koba ei ole. Ei tasu põdeda, ma arvan. No hea küll, ma olen kõigis autodes täna käinud, ma ühe BMW M50-ga juba sõitsin. Päris raju oli, päris hea oli. Selle Lauri Amaga, antiläägi asjadega. Täitsa okei oli, tuli välja isegi. Mine proovi õige asi ka ära, siis hakkame ehitama. Siis hakkame ehitama, vaata, mees on nii enesekindel. Ja siis Kevin läheb proovib minu oma ka ja ütleb, mis ta sellest arvab. Jah.
võib proovida küll. Nii et teeme ühe kaup, mis on huvitav vaadata. Näed ise oma autot väljast tee ise ära ja siis ma lähen pärast sinu omaga. Davai, Davai, soojendusstress maha. Ei olegi vaja, jah? Käigukang on vähemalt tuttav. Kõik on tuttav, jah? No müüsidki M50 maha või? Ma arvan küll. Talle tundub, et talle meeldib. Tundub või? Aga mine küsi. Ma küsin varsti. Kas tõesti või? Sa ei usu? Ei, päris vahe on. Ja päris kiire on ka ikka, vajutades ikka läheb. Pani seal kolmanda, vaata. Kohe hoobi ka. Sõidab teisega, viimaks küll, praegu rattakirjad on liiga suured.
vaatame siis, kas pesur jagab minu auto kohta ka kiidusõnu või mitte. Pole paha. Maicel lendas ka kohe sappa ja Maikelil ka nüüd sillaseade parem. Vampiira poisid aitasid natuke seal timmida ja Maicel tunneb ka ennast juba palju kodusemalt, nii et ülikõva päev on täna olnud. Kõik saavad uusi kogemusi, uusi asju proovida ja aru, mis on hea, mis on halb, mis on erinev teiste erinevate autode vahel. Nii et selliseid päevi tuleks veel korraldada. Mees sõidab nagu kuradi enne muistujega, peabki sõitma. Mees on hea ja auto on hea. Vaata, naudib, maha ei tule. VQ mootor ei läinudki kanti, mees hoidis peal, võttis viimast, proovisid. No ja emotsioon. Siuke hääl küll, et juba hakkab lõppema. Ei ole, mida sa räägid? Ilusti, mahedalt puristas. Viie silindri peal? Korra nuppu luristas. Oli küll, jah. Aga siis ma vaatasin nagu uues, siis jälle käis. Aga mis on? No sõidetava. Selles mõttes on okei. Võib-olla ratta kiirust selle raja jaoks, märja jaoks liiga palju. Vaata kolmandaga. Teine on vähe, kolmandaga. Rool. Rool on raske, jah? Ka raske. Ma olen nõus, okei. Selles mõttes sõidab ja vahetab poolt, nagu aru saad.
jumal tänatud. Ma ei ole vale auto. Saaks vähe paremaks. Saaks vähe paremaks. No selge. Kevin läheb, sõidab veel siin Siimo autoga ja ma ei tea, seda HKK pilli tahab ka proovida. Ei taha veel? Miks? Kui Michael surub? Ei või? Ma olen hea 40. Sa ei taha ennast ära rikkuda. Hea küll, vaatame siis, kuidas siin veel sõidud lähevad ja siis pärast võtame 4 meest rivi ja teeme päeva kokkuvõtte, mis me sellest õppisime ja kas nii tohib teha või ei tohi. Kas võib? Kuidas enda autot jälitud oli? Päris lahe. Me mõtlesime, et kui pasaks sõidab endal sisse 2 autot remontida, mitte ainult 1. Kuidas on siis DJZ versus M50? M50 on parem. Sa lihtsalt pead ütlema seda. Ei, päriselt on ka. Aga platvormi vahe C ja Z Meeldib rohkem. meeldib rohkem, aga mis vahe on? Käib loogilisemalt see auto minu arust teine, aga siin on muidugi need seaded tahaks igasugu asju muuta, vaata, kuidas see rool käib, kuidas see pöörab tagasi. Aga Karelil on reverse Akkermann ka, vaata. Siin on tavaline ilmselt. See võib-olla muudab nii palju. Meil ei ole, vaata. Poole vahet, see poole vahet, sitaks laisem kui sinu auto. Mul on väga räigelt näeb mind. Karel teeb uue selle Michaeli tuunitud sillaseadega ka ühe ringi vaatab, kas sai parem. Nii et lähen vaatame raja äärde. Antiläeg oli ka seekord peal, nii et tegi mürtsu kärtsu ka ja kohe nähtavalt sõitis paremini ka auto, nii et Palju parem kui hommikul. Nüüd on vaja seda kämbrit maha võtta natuke, ratast püsti keerata. Ja siis uuesti proovida ja siis tagant ka natuke ja siis on märtsis Austrias näeme. Ja siis on Driftmastersi valmis auto. Nüüd on jumal hea juba. Kust kõik see päev alguse sai tegelikult EDL-i lõpetamisel Hollywoodi klubis. Teil oli mingi diil või? Kus see juhtus? Et te autosid vahetada tahate? Niisama jutu käigus mõtlesime, et võiks siuke plaan, jah. Võiks proovida. Proovida GT-d tegelikult. Ja ma tahtsin head autot proovida. Lihtsalt hea autoga sõita vahepeal. Ja siis tuli purjus piiri ja nurgana, mis te räägite sinu? Autosid vahetate, ma tulen ka! Ja siis tuli onu Reidel ja me ütlesime ka, et tule ka ja tegelikult siukest asja vist driftimaastikul väga tihti ei näe või? Ei näe, et inimesed annavad tõesti siukest ringmängu autodega mängida, sellepärast et see võib halvasti lõppeda. Natuke nad on ikka erinevad. Ma nägin nagu esimest korda enda autot, vaata kellegi teisega sõitma. Ma nägin ka või kõik vist. Ma olen enda autot näinud Banderase ja Martini käes. Aga mis päeva kokkuvõtteks on siis, kas mingi mootor või kere üllatas ka? Alustame Kevinist. No siuke positiivne üllatus oli GT. Sest ma olen tükk aega tahtnud proovida seda. Negatiivne. Poisid sõidavad sellega päris palju ja päris hästi. Ja see platvorm ise on hea.
see konkreetne auto, seal tuleks nagu minu jaoks vähemalt asju nagu natuke kohandada, just rooliseadeid, aga potentsiaali on minu arust selle GT-l kõvasti. Ma sain täna sõita mitme BMW-ga. Michaeli BMW alguses sõitnud, pärast sõitis. Kõik need autod on omamoodi natuke erinevad, aga täna ilm mängis vingerpussi, me mootorite ärkamisest ja asjadest täna väga palju sotti ei saanud, aga kõik pillid laulavad, ütlevad, et vahet väga ei saa aru, kas on ridakuus või on V6. Siim Oskar, mis sina täna targemaks said? Mina sain targemaks, et see PEM-iga on ikka istumisasend ja selles mõttes mulle meeldib rohkem, kus kõik kangid ja roolid ja pedaalid on. Aga muidu mul on nii vähe kogemust, et ma nendest kere erinevustest eriliselt aru ei saa. Z versus GT86? Minu meelest ei ole sarnased. Ei ole? Palju kui ma oskan öelda. Kehvem on jälle Z või? Nii erinevad seadused ka, vaata. On jah. Nagu väga erinevad. Täitsa teistmoodi oli, nagu sõitsid erinevad. Mõtled, et võiks olla nagu sarnane, aga tegelikult on täiesti erinev. No vot, Michael, Nissan. Mina proovisin sinu autot ja ütleme nii, et ma tundsin ennast kohe esimesest käsipiduri tõmbest ja klatškikist kodusemalt. See auto nagu käitub S-Chassi, mis mul on kodus olemas. Nii et, ma ei tea, mina sain targemaks, et PEM-i tuunisime. Veits Karel pani enda järgi paika ja mul hakkas ka sobima. Nii et täna ma teadistasin Michaeli PEM-i ja tegelikult aitäh poistele ja meestele ka, et tegelikult teile ka, et niisuguse asja ikkagi ette võtsite, et neid 100-tonniseid autosid teiste kätte uhaldada on ikkagi keeruline. Liialdasime 100 000. Ei liialdanud, jah. Kõik on kahjuks mitte. Kahjuks mitte. Me peame Siimuga minema nutma patta, meil ei ole 100-tonnised autod. Aga vot, loodan, et rahvale ka meeldis. Pange like, kommenteerige, kas võiks teha tulevikus kuivaga analoogset asja. Mina olen nii. Ja teiste sotsiaalmeedia platvormi saate siis välja guugeldada ja lingid leiate alt ka. Nii et tšau!